Hey. Darling, hey. Marasaki, yalla, gum, hey. Marasaki, yalla. Hey. Wallahi Naktula Naru. Hey. Ça suffit. Ça suffit là. Pourquoi nous les Tchadiens, pour ne pas dire nous les humains, sommes à ce point incapables de dépasser nos égoïsmes pour voir plus loin que l'image de notre estomac? Je veux dire, au-delà de notre petite personne mortelle. Oui, mortelle. Car à bien réfléchir, nous ne sommes qu'un fétu de paille que le vent emporte. Pourquoi nous les humains de ce pays ne mesurons notre pensée qu'au volume de notre pense, à remplir comme si nous étions des ruminants, comme si nous étions nés pour être esclaves de notre estomac? Hey, Yadama. Wallah, de grâce, dites-moi, pourquoi ne voyons pas au-delà de notre estomac? Et pourquoi tout nous ramène à ça? Cet instinct obsessionnel de survie, comme si nous étions nés, non pour vivre, mais pour survivre. Et pourquoi nous ne levons pas au-dessus de notre âge, pour bien voir, non pas le présent, mais la prospérité de notre terre, là où nous naquîmes, comme d'autres avant nous naquirent là. Cette terre aimante, généreuse, mais hélas, taiseuse. Daiman basani na garin wara tiramna mata anina wallahi tirabda shama ya haji awal kan tirabda ya haji da مشي شغل أكلته وقدفته دفقته برا ده أو تراب كله يقدفنا ماله عشان أنينا ما يحترمنا للتراب ماله يا جماعة يوميا بس مشاكلنا ما يكمل قال ده نفركي وده قال نفركي وتاري أنينا تاري كل نفس الواحد ماله يوميا نقول نفنو دول ليه متى أنينا دورنا العافية دورنا أدينا بلد ماني دورو جفا دقال مادو دقال دم دفق ماني دورو أنينا يا جماعة ماني دورو أنينا دورنا عافية أنينا ماني دورو مشاكل أنينا. Oui, Adama. ماني دورو. Oui. Cette terre, c'est souvent sur cette terre, c'est avec une ferveur incomparable que nous nous retrouvons pour Noël, Pâques, Aïd al-Fitri, Aïd al-Adha. Nous mangeons, nous buvons, nous faisons la fête. Nous allons à la mosquée, prier Dieu. Nous allons à l'église, prier Dieu. Et juste après, nous nous faisons la guerre. Nous nous haïssons. Nous nous entretuons. Nous versons du sang. Des rivières de sang, des fleuves de sang, des lacs de sang. Et nous n'arrivons même pas à compter nos morts. Même pas à les compter. Et puis après, qu'est-ce qui se passe? Nous baignons dans la malgouvernance, le népotisme, le clanisme, toutes les formes de isme. Alors qu'il nous faut simplement un seul isme, un seul, pour que le Tchad soit à l'image de ce que nous voulons. Il suffit d'un seul isme pour que ce pays ait la paix. Ce isme, c'est le tchadisme. On a dit si moi dit. Méthode Tchad bon dominé non. Paye les bagarres. Nega oraine le trop de nérocol. Tout soin. Ta dumda ma pare ep. To nérocol. Logo ingaina fête Noël de Wassé, fête bonne année Wassé, fête de Tabaskilenda, ou la inujinade, ou Sajene nade, Rossi Lensi nade, Ingami nade, Gwedlenda, Oijena, Auje Kay mosquée de Wassé, Kay église, ou la ronde du bâton, bâton, bâton.
logi te kenonda igorina imina inchimina itachina untaina kindi arino ode neme kia ninga guai duglu kamre pam ipuntainena tosina nchep arje mosisi ulanangbe dunga togu ba man ba wase man ba belembe lal karsi gerije togu naba yoe tonewa yo noji wase yo nje bawa odi kenenonda ari sen kudube sen daji rosi sen dontar arje nejegi yarne le usuma siben chiji boko chumai usuma siben chiji togu negi membare dibe ne kaba nuji kaba baya lalmusi nuji kida bare chadism Razolo. Oui. Pourquoi ce sang versé pendant des décennies? Ce sang qui appelle le sang et qui ne s'arrête pas de couler, qui coule sur les champs de bataille, dans des communautés où les villageois s'entretuent, hein? Depuis Faya Larjo, Apéché, Sandana, Danmaja, ce sang qui coule dans des écoles où les élèves s'entretuent et tuent leurs professeurs, dans les foyers où l'homme tue sa femme, ce sang qui a emporté tous les dirigeants de ce pays. Dites-moi pourquoi. Je veux savoir. Femme. Oui. Aujourd'hui, on pleure la femme, la mère de l'humanité, celle qui nous a donné naissance. Mais nous, la jeunesse tchadienne, nous sommes au cœur de vos prières. On est cette jeunesse oubliée, utilisée comme canon à chair dans les rébellions, dans les guerres, notre avenir sacrifié. Et certains, la misère collée à leur peau, prennent comme meilleur compagnon l'alcool. Pourtant, on a une jeunesse qui est remplie de potentialités. Et notre engagement peut impacter sur la société. On est le déclic pour le développement de notre nation. Mais aujourd'hui, on a peur. On a peur par rapport à la situation. Et pour la population qui risque d'être en cavale. Si on ne réussit pas ce dialogue national, parce qu'on ne parle pas de paix en prenant les armes, jamais, Magayamshi, Wallahi, à son natal. Wallahi. Khalas. Burdulupush da mayamba. Burdulupush mayamba. Be farha wa suru. Go de sawa. Nogum musawa. Shia keda. Mishil min zaman ma na'arfu. Nudawsu. Numutu. Damda jari mishil bahar. Damana chap jari mishil buta. Almadayat. Akhuk. Walla immak. Walla nasibak. Walla jarak. Mala. Ma fi chadien hur min chadien. Ma fi chadien seme min chadien. Ma fi amar ma fi azrak. Kullina anina da. Ammina chad. Wa abbana na blejorush. Walla kikar sholda. Asanyel. Muskil hadin anin pi chat dagay pi bakan talat bes. Pi bakan talat bakat. Wa gubban
وأن كلمكم مشكلة كنا البي بكان ثلاثة ده قال لي أنا تشاجن كتب أقلنا من باي بقوم لا أعوز من ليرة لا أدري كلنا أنا تشادية الله أنت تشادو الله لما نكون سوا مشكلة الثلاثة ده تنين ده ديالوج يهلا الواي ده كمان أنا نبوكو قلمنا بس أنا نقول الديالوج بيهلا ده شنو مشكلة واي بقولوا لي أمبانيته ده كلنا كومبليس فوق يا دو بقول كل واحد كما سوى أمبانيته كلنا كومبليس فوق كلنا مشكلة عندنا الواي ده مال غبرناس كلنا كومبليس فوق يا دو بقول يوم واحد كما جاك بكلام أنا مال غبرناس ما سوى الهوان ده كلنا فوق كلنا بقول تادي ومشكلتنا الواي الكبير ده أنا نجادي 10 مليون 6 مليون وكل كان مدورو 6 ده نقعد فوق يوم واي بس ده يقوى 6 ده بندور يوم واي نقعد فوق ده ها مندرجة كلامك سي يا جماعة أخواني وأخواتي وأماتي وأباتي هذا إذا ما ندرس سوتي بتبكت ما يصدق. Il faut qu'on se dise la vérité. Assez de aussi. أنا عندنا شغل واي وسخان قاعد لين قاعد في قليب نيني قليب أثر كنانا تاك ودي كمان مرنا بدلا كانوا تقول كانغا ترانزيشن ديالوج ساكت نخلنا فوق ساكت كانوا يجوا تقول ساكت بالله يا جماعة شاد بلد غنية دنيا كل يعرف مون كومبلي يعرف كذا شاد ريش مالي يا جماعة انتوا يا جماعة كلام سيزا سكت جابوا فوق كابس كلام سيزا كابس شفتوا سي والله بالله تالله نار مليون في شيء زواي بس والله يا جاي انت ما هو يا يجي وكان لنا قريب مش كنا نقول دايما ورا الناس بس والله انا وريت دايما ورا الناس Daria nasiri fo samata Daria nasiri fo halata Lidora daria bgamishil darufugani Mani dora nasamahi sanabudu Lidora daria bga helu Gabulu